Kaunsil Negeri Kuching Selatan MBKS diperansang oleh nyadi tuai semua opis berkuasa menua PBT di Sarawak bak pengransing nempak pemuju negeri manggai tahun 2030. Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian Madah, MBKS patut megai tanggung pengawal besar nyaup nyungkak pemansang ti meruan serta uliah bersemekiah. 2030 won't be a different Sarawak from now. I guarantee you. Because the speed that is coming out, right, it's just like it's, it's like you taking off like this. So we have to get ready. You know, and, and we have to get ready so that by 2030, right, we can tell everyone how did Sarawak do that because you do it, because I do it, because we do it together. Yang madah munyinya maya berjakuk ba pengerami makai lemai ninting tahun MBKS 2025 di Kuching hari Minggu tu tadi. Nambah ke jakuk ya, Dato' Amar Dr. C. Madah, pemujur Sarawak du diari ukai asil ari siko aja tang ditempa nengah kerjasama semua. Nya alai, ia kemegak Menteri Pengerai Mensia Mayuh, pengawal berumah ngau Perintah Lokal Sarawak, nesau semua raban MBKS ke nyadi PBT pemadu besar di negeri tu ngambil majak ransing agi gawak. And MBKS is the, the, the biggest council of, of all the 37 councils, and we are the leading, leading the rest of the council. So that together, the whole Malaysia look up to us, hope on us, it's betul-betul, rather than they laugh at us.